Babu teron ahem mi kichu. Boka Janalong Police Station Committee atum pen Peace Committee amai kangni. Longki phangcho artaningkan trokke brahini cancer ke so ka chalangji aphan kirap ka chohang. Karbi Anglong live ada pabirta long penili sami mirinahan sipi pinia birtang ton pen arjupanikta. Chokhela police station ke parlo chokhela hawa rongbong terang arong amekar babu teron ahem therepo chikloni phai khrener kep aningwe por phai ner kep apor karen kave hut milur mate candle ka che thor pen chair table arna la pen peria long meke kap lok amat hem me chopi de. Birta kilong do na ting pen tong sekot pen chokhela police station OC kimi la pen arisang ho la pen hapu nili press club atum chilang don si hem megi cho ahem tu na long an palidam lo nilip constituency ka parlo chokhela hawar nahor sola rongbong terang arong amikar babu teron ahem ajo hem ahem photum abang ka ve hut kang ting hut karen ka ve pen hem osomartum candle chekai si penangan aphi osomaratum Kipang orhut hong kang sam kido dama pi a candle jut ko jok plastic a chair la pen table la pen joy peria long candle a me kablok amat api hemalu kido anasol an mi chodelo labang solong osomartum school uniform king of kachumapi lokichar le kitab arna hema phelang anta mi chopilablo tong sekot pen osomaratum kachiru ke hangjo ajudum longsi Rong asora tum me ke pamep dunji aphan cherap dunsi mini thongkep sosia phi me maplo mi map det apisi hem hem phuatum birta chelongsi hem chewanglo bonda isi manghu me me birta ison lake hemarlo kadukave anki mi cholap aphita sining atowarpu arnama phan kero karchu aluna kitab bible atomo lapen kardoma jangthu lasom thomke mi chuchi det pusi ahemat hemtun lapen rong asora dum hirangki atuma phan lapen chokhela police station atuma phan nang pachini dum isung ke pho atuma phan ning pathe kanglo lapen probjin ben kisung hektik lo lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Thuliram Rongkhang MLA Dr. Numal Mumin Nilip MSc Pavitra Rongpi atuma phan lapen District Disaster Management Authority Karbi Anglong atuma phan kirap johangpon rong bong terang rong itu be por baji ner ke por ini tunda me gerada met somara temang hem karen ga be kana jo candle thor no koson ta na candle tum chilang nam tene da mat candle jut ko mat suki long me cholo ang ton sil arna long rablo amat ton si arna sarna palong ang ton si me kyala asona por hut nilit em bang tum si nilitu madung arai tum si nang me kapan dari phalang pe ni charti la sila to me peme lo nilitu nangeli ang me ne alo bang tamela an me cho etas tamela nilitu par kero gar cho ye kitab sining to war ke me cho lo tame cho prui prui me la hello pang son paklai ma la pangke cho prui prui me jo la an mang cho lab lo sumara pe ripen cheng lo any from ang ton si lapa anung nat paklai ma long arna anta cho lab lo la bangke cho prui prui me jo sining to war bangke arlo ke thang the ke de arlo ke thang the je me tan ma tum phan la kirap nang li pitha la dak ki sung osomara khitaba joy ave pin keng opa ve pin yin so me lo la tum phan ki chiru lok lo la si nang li tum nang rabi tha
tulina chuning rilo Chokela pen Sonjit Krola pen Koila Mati pen Samson Ingti Karbi Anglong live. Bokajan Police Station Committee atum cepatir piponsi urmiar ni anerlo porpai isi apor Bokajan VDP Community Holong isi arsik jit pen mai kang nipon. Bokajan PS Committee amai phu Chandan phukon pen kachipahem phupon amai lo mai ke pha thepi alam Bokajan OC pen si than pa jermi ponlo. Aluhi aman pen Bokajan SDPO Rastam Raj Brahma AJYCP CEC pen Jitu phukon All Assam Bhojpuri Paritsa Central Committee Chunbang Ganesh Paswan AASU pen Arnob Jyoti Kakoti Muslim Students Federation Kes A pen Raju Ingleng Lapen Kaprek Asongja Potum Chitongtun Mayalong non hejong di porong sopialong men nang kedokok alam kia putak ningkang samsi cepaklang ponrenti Laso nangman medet nang jia potlo lasi laki jokle claim sita ke chokchit hedung binong lo posi jongpon Lapen lapuson ahuni alam kewang jia ni aphan Bokajan elia hawaralong ta lapuson soluk sodak atomon kilang no kewan vede jia aphan kachitong tun kedo anatum pen chithan chimom ponrenti Lapen kopinia alam le nang dokok sitame aprangsi police atuma phan le birta GP paprangsi Pachini ponlo. Lapen laso esek monsam ke padoponji aphan EC Peace Committee ta sengponsi mesen pen mai pichun pon. Koilo he Hanti Committee বিভিন্ন দল সংগঠন লৈ পেলাই আমি বোকাজনত এখন শান্তি কমিটি গঠন কৰিলো আজি কমিটিখনত উদ্দেশ্য এটোৱে যাতে আমাৰ বোকাজনত যি কোনো যাতে অপ্ৰীতিকৰ সৃষ্টি নহয় কোনো সাম্প্ৰদায়িক সংঘৰ্ষ নহয় তাক লৈ পেলাই আমি বিভিন্ন দল সংগঠন লৈ পেলাই এখন শান্তি কমিটি গঠন আজি সম্প্ৰীতি হেইখনত আছিল আমাৰ জ্যেষ্ঠ নাগৰিকসকল আছিল আমাৰ বিভিন্ন দল সংগঠন কেএসএ আছে আমাৰ মছজিদ কমিটিৰ সেক্ৰেটাৰী প্ৰেসিডেন্ট আহিছে তাৰ পিছত আসু আছে এজেৱাইচিপি আহিছে তাৰ বজাৰ কমিটি আহিছে আৰু আপোনাৰ বিভিন্ন দল সংগঠন আৰু উপস্থিত আছিল Bokajan penanantirang Karbi Anglong live. Mahamaya constituency ke parlopon dong muka kahawar buragohai sar ik tisorong amekar longki phangchu arta ningkan trokebrahini alang liken sar ke soke longlok penajok keso kachilang ji aphanpura Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr Tuliram Ronghang EM Lunsing Teron lapen MLA Dorsing Ronghang atumalong Kesodet longki phangchu achor maya rong pipia hin pen kerap kacho hangpon Longki phangchu alang lining kani sira chiklo jonni aprang pen project akisu kachulong lok ajok se kachilang hemalong an kisu chilang damsi cancer akisong thek nangki klang rok ajok alang lituma khia dat kedo an pen kisu chilang si longle phelang kachupang reng achenong hanwe anda chipadoi nang laplo Bonda keso bang ke mimidet ajok keso kachilang jia phan bidi jut koklo alang liphan doktor atum puthot ke thana teng Guwahati an keso kachilang dam jia phan ke toy hut an ke alang litum arideng akhia dat asap soveta kavitet ajok hemalong si keso pachichak nangaret an par ke thangta thek thedet La silongki phangcho phan keso gelang jia phan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang lapen EM Lunsing Teron atumalong kirap kachohang pon kirap ke pale pon jia phan la screen along ke paklang pon account number 74510100507763 IFSC code PUNB 0RRBAGB Lapen phone number 6003896001 along kahumri jia phan kachaningri padupong Kesu bang amen sonik ni longki phangcho arta kan bag dik po arta ke ningkan troke brahini andu ladi kesu ke pangji ke ningkan isira e benglo non gante kam jam ke chuklem chudamun ipin lama dam un endalo ni tale lap lapan silana choloke kalang te konana lo nang tum kesu selang tang solam tantu yima ke ni tum gedam ke jeng ke Dimapur dam lo Dimapur pen
di pudam lo di pudan aku kosan lo tes purang toy lo tes pur ke stin ke son attraction kuri dam nana toy lo ke go di pudam lo mandu tanang pidon bang lo la puhem kan si cepat dorbom lo long le philang ci dorbom lo non ke si itu mencolo nang rap eta CM sar pan sar pen CM sar la bang ini yang go nang itu ta la bang tom nang itu menang rap eta Dong muka pen sem sing inti Karbi Anglong live. Lakhain ko raisi Borjan constituency angkang HDP Pathak Lamalong Thereni Phaikrenya Kebarni Karbi Students Association TDP Pen Pater PC Chilang Rapet HDP Sports Association Pen KSA Cup Knockout Cricket Tournament ke pathu biponlo Bangso tournament upon Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangsi Chirap Chitodunlo Karbi Anglong Autonomous Council Food and Civil Supply Board Chairman Philip Teron Pensi ke pathu ing pupidunlo Art and Culture Board Chairman Lai Chaning Leng KSA TDP Amaipu Thompson Rongpi Kong Chunbang Desoi Teron Dunmaipu Atur Teron Dihin Chunbang Longkiri Ingti HDP Sports Association Chunbang Kaman Tiso Cricket Secretary in Charge Jonis Tiso Lapen Pinangan Man Peng Kedotum Chetong Dunlo Labang sa tournament along Kadukawe Team Chris Sirkep An Chetong Ponlo Kiching ke pathu kachip hopon laki Kangthir 11 versus Jirpo Chingrum Chokhola Angbongsi ke pathu chip hopon lo Kangthir 11 atum pen betting paprangsi 191 target bipon lo Jirpo Chingrum Chokhola atum 70 runs angsi pale dun thek choda jok Kangthir 11 atum 120 runs pen chipahai pondet lo HDP tim lo Borjan lo lapen ke ihin anat bangke nilip lake hirhiri panjan hala dak ni on nilip mera bhiti la Jirpo Chingrum la so tim num se pathu kon lo la sila so ke pathu apon lo bangke la dak sponsored po hisab bangke Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang sar ahin pensi sponsored pon lo lapen la so kipini ke chengsi Laso ke pathu abangke ladak inaugurate abangke art and culture along IEM honorable Surjo Rongphar sir alangli pensi Kangpu Ponji amai dulo sita alangli tum la Delhi kidam la 125th amendment ke pachun dabje phan kidam alugot CM team Karbi Anglong tum so dam rapet asai do komasi on behalf of abangke ladak board chairman ladak Philip Teron aki hai phansi Kangpu Ponlo la pen laso kimang pon kese tu kimang pon ladak hini kithom kimang pon dolo ladak mane anti social activities lahel hepen pawe phan lapen drugs kichu araki lahai kadu pawe phan laso ke pawir pon jia phan lapen non youth atum awak aplan mission aphan laso phan pensi kese tum target pensi la non youth kadu kawe long ke pathu long an social ning pache ke pangthur pon phan Dilai pen bijoy rong pi Karbi Anglong live Isi Birta Kemi Bokajan Ratapan Non Pen ke Bokajan Subdivision Angkang Station Road Bokajan Arong Sopi Ward number Kit Homalong Nongnam Kachithang Klong Wishal Mega Mart Shopping Mall Akulat Ingpu Pontanglo
Visual Megamart laki India det arlo kaprek adimalong tadu lapen isi nongnam kachithang plong shopping mall iklo Ladak ongdong hemalong akinang sot ahormu pen kechenglok king op peri haihui anta long mati isi middle class family atuma phan ke mepik akulat asonlo athe ladak ador ki jombensi longpon ikjila pen discounta do iklang Laso of Visual Megamart Shopping Mall Kangpu Pen Bokajan Subdivision angkang Aradapan isi kemisena warsai thopilo athe aprang ke lahai ahormu kachonam damji aphan Dimapur kalite dipuansi dambom nangkok titik sita non pen abang ke methang ahem athik gubalong amatsi longponpo Lasopot Bokajan arat penangan atum kachuro la pen ning karong kachepak lamso alam arjuponlong Kangpor ni birta kemia por ahut Bokajan local AC mati EM Madhurya dekhial phukon lapen pinangan ke thegiding atum chetong dun si mesen pen kangpor jamek pichun ponlo Kangpu ponjia por laki ada por phai crazy pen ajo por phai kep anpusi pangdak pon Bokajan penanan tirang Karbi Anglong live Kidamtang Thereponi Pai Kritoxier ni Sarsingteron Langkung Habe Auditorium Holalong Karbi Film Society Pen Karbi Anglong Autonomous Council Arden Culture Atumche Patir Piponsi Ingdeng Cricket Home Rangsina Sarpo Film Lapen Folk Artist Anong E Surihini Roing Korapho Kangwai Ponalong Lunsepo Prabikha Tokbi Kemenai Sopinso Lunsepo Anong E Kachepalong Pon Paningkanwang Sonsi Karbi Film Society Pen Karbi Anglong Autonomous Council, Art and Culture, Chilangsi, Rangsina Sarpo Anong E, Pajir Ponbomsi, Wangbomlo. Lason si Pininga Bangki Ingdeng Cricket Home, Rangsina Sarpo Film, Lapen Folk Artist Anong E, Kangwai, Pedoponlo. Laso Long, Lun Kilun Pen Asiki Jumin Naimate, Best Playback Singer, Male Anong E, Prabikha Tokbi, Apan Ingwai Ponlo. Alang linong e kilong pon alunjir laki nang pan ko an loni ning ka chethepu alunjir hendo Alamarjan amen laki sarlong the tiger pu hendo labangso anong e kachapalong dun thegapot dolamara lapen Karbi Anglong arat hanparta adon arap atum pentami alang lipan kurwang thu kachuro pajirpon lapen kiwang jilangangi Anso se ke paprang dun thekji aphanta hirjume pajir pon 20 News Desk Report Karbi Anglong Live Tang tepini adaba birta ke lapan si kang ton paniklo arni keme